Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão dehan daudaun ne'e governu foti ona desizaun oinsá kombate jogu online iha rai-laran. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira remata hala'o enkontru semanál ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Kinta ne'e. Primeiru-Ministru hateten, luta governu nian ne'e tama ona iha faze implementasaun liuhusi hametin seguransa no sistema intelijénsia. Tanba ne'e daudaun ne'e kaptura ona sidadaun estranjeiru ne'ebé envolve iha kazu jogu online. Sa'e, ida-ne'e mak mós atu prevene. Se iha enkontru, imi fó sai informasaun ne'e ba públiku ne'e, imi fó sai de'it. Iha ne'ebá ne'e dehan katak, se enkontru hela, hamutuk hela, koordena hela ho Embaixada Indonézia, loos ka lae. Entaun, mai husu fali hela saida. Husu tau ona iha ne'ebá. Akontese tan, ne'e katak atu reforsa seguransa ne'e. Primeiru-Ministru mós dehan governu fó prioridade maka'as atu luta kontra jogu online ilegál ne'ebé daudaun ne'e buras iha Timor. No oras ne'e parte seguransa konsege detein ona sidadaun estranjeiru balun ne'ebé envolve iha atividade refere. Atu kombate jogu online ilegál iha rai-laran mak presiza reforma iha intelijen, tanba polítika ida-ne'e klaru ona ho lei. Bainhira akontese jogu online, sei haforsa seguransa hodi halo atuasaun. Xefe Governu hatutan tan katak, polítika governu nian liga ho kazu ne'e foti ona desizaun, tanba ne'e taka ona iha fatin balun. Husu forsa seguransa kontinua hala'o servisu hodi bele kaptura sidadaun ne'ebé envolve iha kazu refere. Emerenciana Pinto, STL News.